皆さんおはようございます。今週の礼拝を今から始めたいと思います。一番初めにイエスは我が命を賛美しましょうね。イエスこそ私たちの生きがいですね。命です。はい、じゃあ賛美しましょうね。イエスは我が命、また喜び、すべてのすべてぞ我にとりて、悲しめるときは慰め励ます世にただ一人の友ぞイエスは火のごとき試みにも勝たせて恵みをさらに保う日々なす技とは祝して実りを豊かになしたもともぞイエスは各我にまことなる恩忘れまつる日のなどあるべき身胸をかしこみ見業を励みて日も夜も従いつかえイエスは誰よりも勝る友ぞ世に生くる限り我は頼らん世去りてどちもとこしないまでも変わらぬ愛の手頼らんアーメンじゃあ購読文の130番をじゃあお読みいたしましょうか購読文のすみません。購読文の、ちょっと待ってくださいね。私、興奮しましたけど、そうですね。購読文の、42番ですね。すみません。購読文の42番をじゃあお読みいたしましょうか。詩編の130編。130詩編の130編をじゃあお読みいたしましょうね。購読文の42番ですね。はい、読みいたしましょう。主よ、私は深い淵からあなたに呼ばわる。主よ、どうか我が声を聞き、あなたの耳を我が願いの声に傾けてください。主よ、あなたがもしもろもろの不義に目を留められるならば、主よ、誰が立つことができるでしょうか。しかし、あなたには許しがあるので、人に恐れかしこまれるでしょう。私は主を待ち望みます。我が魂は待ち望みます。
その御言葉によって私は望みを抱きます。我が魂は夜回りが暁を待つに勝り、夜回りが暁を待つに勝って主を待ち望みます。イスラエルよ、主によって望みを抱け。主には慈しみがあり、また豊かな贖いがあるからです。じゃあ、主の祈りをご一緒にいたしましょうね。天に増します我らの父よ、願わくは皆を崇めさせたまえ、御国を来たらせたまえ、御心の手になることを地にもなさせたまえ、我らの日曜の糧を今日も与えたまえ、我らに罪を犯す者を我らが許すこと、我らの罪を許したまえ、我らを心に合わせず悪より救い出したまえ、国と力と栄とは限りなく汝のなればなり。アーメン。じゃあ、恵美子先生に今朝の礼拝のために祈っていただきましょう。お願いします。恵み深い天のお父様、過ぎました日々の歩みを守り、支え、導いてくださって、今ある恵みを感謝いたします。今日もこうして愛する兄弟姉妹と共に御前に集まって、あなたの御言葉に聞くひとときを与えられていますことを感謝いたします。どうぞ今朝のこの礼拝を受け入れてください。御言葉を打ち開くれば光を放ち、愚かなる者を里からしむとありますように、どうぞ御言葉によって私たちは主に忠実な悟き者として養ってくださることをお願いいたします。今日もこうしてグレイジストン先生をお迎えして御言葉をいただけることを感謝いたします。どうぞこの礼拝を祝福してください。続いて持たれる日後の保護の礼拝をも祝して備えて、一人でも多くの人たちが共に集ってあなたの御言葉に養われることができますよう導いてください。グレイジストン先生の遠くからの労を心から感謝いたします。先生を強め、ご夫妻があなたによってますます恵まれて、主の御用に当たることができるように備えてください。なおまた私たちのフリーメッセージと教団の面会も持たれました。牧師先生たち、信徒たち、あなたによって任命された一人一人がなお忠実に主の技に励んで行かれることができますように備えてくださることをお願いいたします。私たちの小さな教会もこうしてルイ先生を備えてくださり、今まで養ってくださったことを感謝いたします。どうぞ主にあってますます強められて、あなたの身胸に忠実な歩みをしていくことができるように助け導いてください。多くの救われき魂を起こしてくださることをお願いいたします。続いて持たれます保護の礼拝、主が備えてくださって、一人でも多くの人たちが共にあなたの恵みに預かることができるように導いてください。すべては主の御手のうちにありますことを感謝して、尊いイエス様のお名前によってお祈りいたします。アーメン。今度のテストはイザヤ書の、35章の1節から6節まで
アリス姉妹に読んでいただきましょうね。イザヤ書の35章の1節から6節まで、読んでいただきましょうね。お願いします。イザヤ書35章の1節から、6節まで、じゃあ、お願いしますね。先週、グライスト先生がメッセージされた、その、同じテストで続きになりますけど、じゃあ、アリス姉妹に、イザヤの35章の1節から6節まで。お願いします。荒野と砂漠は楽しみ、荒れ地は喜び、サフランのように花を咲かせる。盛んに花を咲かせ、喜んで歌おう。レバノンの栄光とカルメルやシャロンの意向をこれに賜るので、彼らは主の栄光、私たちの神の意向を見る。弱った手を強め、よろめく膝をしっかりさせよ。強くあれ、恐れるな。見よ、あなた方の神を、復讐が、神の報いが来る。神は来て、あなた方を救われる。その時、目の見えない者の目は開き、耳の聞こえない者の耳は開く。その時、足の泣いた者は鹿のように飛び跳ね、口の聞けない者の舌は喜び歌う。荒野に水が湧き出し、荒れ地に川が流れるからだ。アーメン。感謝します。本当にグレイス先生は昨日、娘さんが婚約し、本当に素晴らしい人が与えられたことをこれから感謝しています。そのことで忙しい中でこうして先週さんから来てくださったことをこれから感謝いたします。じゃあブレスの先生に今朝のメッセージをお聞きいたしましょう。お願いします。Graça e paz da parte de Deus e nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, aos amados irmãos e irmãs. 救い主イエス・キリストの恵みによって平安と祝福が一人一人に与えられることを願います。Esse texto fala de uma mensagem vinda do coração de Deus a um povo que estava cativo e eles estavam desanimados. E aí Deus, essa mensagem do profeta Isaías fala, não tenha medo, anime-se, pois o nosso Deus está aqui e Ele vem para nos salvar. Então é uma mensagem de esperança, de edificação para o povo de Deus. このイスラエルの民がバビロンの支配の中に置かれてたその状態、本当に気落ちしてて、本当に大変なとこを通され出たとこにこうした御言葉が与えられ、励ましのため、また望みを与えられるために、こうしてこの35章の1節から6節がその言葉、神の言葉が示されています。Então, continuando a mensagem domingo passado, e nós definimos desânimo como o cansaço da alma. 先週、メッセージをこのテストに基づいてメッセージしましたけど、この魂の疲れのことを語りました。Por quê? Porque a alma, ela perdeu algo da sua vivacidade, do movimento da vida, da alegria dos relacionamentos. その魂が疲れたのは、本当にこの生き生きとしたその生活ができなくて、本当にまた悲しみに追われてしまった状態です。Podemos dizer que uma pessoa desanimada, ela está com uma alma fragilizada. 気落ちしている状態の魂は、この魂が弱りかけていることを示しているのです。E nós falamos que há algumas razões, né, ou razão do desânimo,
E aí nós temos algumas respostas que são universais. この気落ちした状態のその理由とは、みんなから知られているその、ことが示されています。 Primeiro nós abordamos sobre o problemas aparentemente insolúveis, uma perda irreversível, uma desestruturação familiar e um diagnóstico de uma enfermidade para as quais os médicos não têm resposta. まず第一に気落ちする状態に魂がなるのは、まず第一番にはもう解決のない状態であり、またその、家庭の中でも何かそのいろいろ人間関係の問題、またその病気とかそういう、いろいろそういう問題の中に置かれているとき、 Então tudo isso aponta lá no fim para um drama da incredulidade na nossa vida. 私たちがそういう状態になるときに不信仰になりがちです。 Então hoje nós vamos falar que a fonte maior do desânimo é a incredulidade. 本当にこの、気落ちする状態は本当にそれは不信仰から来るんじゃないでしょうか。 Porque o desânimo, de certo modo, é um descrédito. Eu não consigo acreditar. もうその悩み気落ちするときには私たちが神様を信じることができないという状態じゃないでしょうか。 Acreditar que Deus ele é soberano, Ele é o Criador de todas as coisas, Ele conhece o meu sentar, o meu levantar, a palavra Ele não chegou dos meus lábios, Ele já sabe de todas as coisas. 神様が支配者であって全てのことを知っておられ、私たちが起きるとき寝るときもみんな神様は知っておられるということを忘れてしまうんです。 O desânimo, amados, apresenta na incredulidade em dois módulos distintos. この気落ちするという状態になるのは2つの理由があります。 Em primeiro lugar, é a incredulidade em relação à vida. この不信仰が起こってくるのはその生涯に対して信じられないということです。 À medida que os meus problemas são maiores do que eu dou conta, que as minhas frustrações são decorrentes e que as pessoas simplesmente desaparecem quando eu preciso, quando eu necessito. 私たちがこの何か必要性をあるときに私たちが気をそうですね、思うようにいかない、また助ける人がいないときにそういう状態になるんじゃないでしょうか。 Aí eu começo a desacreditar da vida, começo a desacreditar do mundo e começo a desacreditar das coisas. 私たちがこの思うようにいかないときに私たちは生きる望みもまたこの世の中のことまた他の人たちを信じられないことに状態になってしまう。 Aí eu penso, quer saber? Não vai mudar mesmo. Quer saber? Não vai ser sempre assim. Quer saber? Não tem jeito mesmo. 変わることがない。もう、この状態から逃れることがない。もうこのまま生きていくほかない。 Então, eu desanimo porque agora eu tenho uma incredulidade com respeito ao mundo, à vida, e eu não consigo superar. この私たちが気落ちしてしまうという状態にはこの、生きる望みもまたこの世の、状態とかそれでもう追われてしまって気落ちして信じない状態になってしまう。 Em segundo ponto, a base de tudo é a incredulidade com relação a Deus. 2番目に私たちは不信仰は神様に対して不信仰な状態になってしまう。 Porque no desânimo eu sinto Deus tão longe, no desânimo eu sinto Deus tão diferente.
私たちが気落ちしている時には、神様が遠ざかってしまう。神様がその私たちを相手にしてくれないという気持ちになる。 Aí eu penso, por que Deus não me ouve? どうして神様は私の祈りを聞いてくれないんでしょうか。 E as pessoas desanimadas costumam dizer assim: minha oração não passa do teto. もう気落ちしている状態の人は、私の祈りはこの天井からもう通らないという気持ちになってしまう。 A incredulidade, amados irmãos, traz essa sensação de isolamento até em relação a Deus. この不信仰の状態は、私たちがもう、一人ぼっちになって、その神様からもう見離れさせた状態になるんです。 O desânimo faz com que eu veja Deus fora do meu mundo, fora dos meus problemas. 私たちが気落ちしている状態になるときには、私たちがこの世から、また神様からも離れてしまった状態になる。 A pergunta que eu preciso fazer diante desse quadro é: qual é o caminho da vitória sobre o desânimo? 私たちが質問するべきことは、この状態から逃れる勝利のある状態になるにはどういう逃れ道があるでしょうか。 Primeiro, é o encontro com a palavra de Deus. まず第一番に神の御言葉と出会うことです。 Isaías 35, no 4, fala: menciona que os desanimados, em uma única vez, diga aos desanimados, não tenham medo, anime-se, pois nosso Deus está aqui, Deus presente, e Ele vem para nos salvar, para nos resgatar. この4節にありますように、この気落ちしている人たちに対しての言葉がここに与えられています。心のおののく者に言え、強くあれ、恐れてはならない。見よ、あなた方の神は報復をもって臨み、神の報いをもって来られる。神は来てあなた方を救われると。 Diga para os desanimados, amado irmão e irmã, uma palavra vindo de Deus. Diga aos desanimados uma palavra recebida que nasceu no coração de Deus. この心のおののく者にこの御言葉を、良い御言葉を伝え、神の心から来るこの御言葉を伝えるべきじゃないでしょうか。 Porque a palavra de Deus é a primeira força que pode começar a mudar as coisas dentro de nós e ajudar-nos a vencer o desânimo. 神の御言葉こそ私たちの内なるもの、内なるその心に私たちに生き生きとした望みのある言葉を与えてくださるのじゃないでしょうか。 Por quê? Porque o desânimo é um cansaço de alma e somente a palavra de Deus tem o poder de nos revigorarmos. 心おののく者にはこのただ御言葉のみが私たちに生き返らせるその力があるのです。 Lá no texto de Lucas, capítulo 24, diz assim: Jesus estava morto, sepultado, e seus discípulos começaram a se dissipar. ルカの24章には書かれていることは、このイエス様が召されて、その弟子たちがもう逃げ去った状態をここにあそこのルカに表しています。 Depois de Jesus ter ressuscitado, ele começou a aparecer para todos eles. イエス様が復活なされた時に、この弟子たちに、みんなその弟子たちに現れました。 Mas dois tinham decidido voltar para sua casa, para suas vidas, para a sua cidade chamada Emaús. 二人のその弟子は、このエマオの町に自分のその故郷に、自分の生まれたところに帰ろうとしてました。 Na viagem de volta, Jesus decide andar com eles. そのエマオの道の途中で、このイエス様は
その2人の弟子と共に歩むことになりました。 Jesus os abordou, mas eles não o reconheceram de imediato. Seus olhos estavam como fechados. イエス様がその2人の弟子に語るとしても、その弟子たちは誰か知らなかった。その心の目が閉じられてたようでした。 Jesus lhe perguntou o que tinha acontecido. イエス様を尋ねたその2人に何が起こったのでしょうか。 Diz o Evangelho de Lucas, capítulo 24, que eles pararam entristecidos. そのルカの24節に書かれたのは、その2人の弟子は悲しんでおられたことを書かれています。 Eles disseram para Jesus: é você o único em Jerusalém que não sabe dos acontecimentos dos últimos dias? エルサレムでただあなただけがこの起こったニュースを知らないのでしょうかとその方は語りました。 Falaram: Jesus, homem poderoso em palavras, em obras, foi preso e condenado pela inveja das autoridades e foi crucificado, morto e sepultado. E já é o terceiro dia e nós achávamos que ele seria o Redentor de Israel. イエス様が救い主で、本当に言葉によっても奇跡を表し、素晴らしい技をしているこのイエス様が皆から妬みを持って殺してしまった。このイエスが殺されてもう3日目になりますと言われました。 Desânimo por não crer no que Jesus tinha falado que iria acontecer. この心おののいてたのは、このイエス様がもう予言された言葉を信じないでこの2人の弟子をおられたのです。 Jesus começa a falar-lhes: a Escritura já tinha previsto que tudo isso iria acontecer. このイエス様が言われたのは、この御言葉にもうこの救い主のことを書かれていたじゃないかと言いました。 E Jesus expõe toda a Escritura quando caminhavam com esses dois discípulos. このイエス様はこの弟子たちにこの御言葉を弟子たちとその2人の弟子と歩いている時に御言葉を伝えました。 Chegando a Emaús, Jesus faz menção de que vai mais adiante. エマオに着いた時にイエス様はもっと進んで前に行こうと、してました。 Mas eles insistem que Jesus fique. この2人の弟子はこのイエス様はまだもうちょっと残ってくださいと頼みました。 Eles falam: fica conosco, pois já se faz tarde. もう遅いからもうちょっと私たちと一緒にいてほしいと伝えました。 Então Jesus entra com eles na casa e no partir do pão, na comunhão, as escamas dos seus olhos caíram. この2人の人が語り合い、論じ合っているとイエスご自身が近づいて彼らと一緒に歩いていかれた。しかし、その人たちがまたイエス様と出会って、その目からその土地で何かが、取られて見えるようになったのです。 Reconheceram o Senhor e nesse momento Jesus desaparece da vista deles. このイエス様と分かった時に、この復活のイエス様と分かった時にイエス様はそこから去っていきました。 Aí um olhou para o outro e disse: não nos ardia o coração enquanto o Senhor nos expunha as Escrituras? その2人が私たちの心が温かくなったんじゃないでしょうかとその2人は言いました。イエス様がこの御言葉を伝えている時に自分たちの心が温かくなったんじゃないかと言いました。 É só a palavra de Deus que tem esse poder de tocar o nosso coração
e que de fato precisamos e necessitamos de ouvir e de ler e estudar a palavra de Deus. ただその御言葉のみがこの気落ちしている時に力を与える力が御言葉によって力が与えられることです。 E a palavra de Deus tem que ser aplicada ao meu coração, ao teu coração, pelo Espírito Santo. その聖霊様を通して御言葉が私たちの心に生き通ってくださるのです。 Amados, creia, não há desânimo que o poder do Espírito Santo não possa destruir em nossas vidas. この御言葉こそ私たちの心にそのどんな問題でもその解決することができるこの強い御言葉が与えられています。 Quanto mais o desanimado se afasta da palavra de Deus, mais desanimado ele fica. 気落ちしている状態の中に御言葉から遠ざかってしまうともっともっと深いどん底に落ちてしまうのです。 O encontro com a palavra de Deus renova o desanimado. 御言葉と出会うときに気落ちしている状態の人が新しい力が湧いてくるのです。 Diz a palavra: se ando em meio às tribulações, tu me refazes a vida. 私たちがいろいろな問題に通っているときにあなたこそ神こそ私たちに新しい力をが与えてくださると。 Vamos ver alguns versículos da palavra de Deus. O Salmo 55, 22 diz: lança o teu cuidado sobre o Senhor e Ele te susterá. Nunca permitirá que o justo seja abalado. A mensagem central é que ao entregar nossas preocupações e fardos a Deus, Ele cuidará de nós e sustentará e não nos deixará cair. 詩編の55章の55編の22章にあなたの荷を主に委ねよ。主はあなたを支えられる。主は正しい人の動かされるのを決して許されない。私たちの問題を主に委ねるときに主は私たちを支えてくださるという約束がここに書かれています。 Entrega as suas preocupações, os seus fardos no altar de Deus. Ele vai cuidar de você. 私たちの思い煩い、私たちの問題を神の身元に委ねましょう。神様が私たちを支えて、私たちを導いてくださるでしょう。 Salmo 29, 11. O versículo desse salmo diz: o Senhor dará forças ao seu povo. O Senhor abençoará o seu povo com paz. Salmo 29, 11. すみません。詩編の29編の、11節に書かれていることですけど、すみません、ちょっと、いらっしゃいますけど、29編の、11節をいただきましょう。11節ですね。はい。主はその民に力を与え、平安をもってその民を祝福されるであろう。 Então, essa é a promessa de que Deus fornece poder e força ao seu povo e também lhes concede a bênção da paz. 主はこのために、そのために力を与え、平安も与えてくださるという約束があります。 Vamos ler Isaías 40, versículo 31. E esse texto afirma que os que esperam no Senhor renovarão as suas forças e subirão como asas, como águia, correrão e não se cansarão, caminharão e não se fatigarão.
イザヤの40章の31節に、しかし主を待ち望む者は新たなる力を得、わしのように翼を張って登ることができる。走っても疲れることなく、歩いても弱ることはないという約束が与えられています。Essa passagem é uma mensagem de esperança sobre a força renovadora que Deus dá àqueles que confiam nele. このテストは私たちに神様を信じる者、神を信頼する者には与えられているこの、走っても疲れることがなく、歩いても弱ることがないという約束が与えられます。Vamos ler Neemias 8:10. ネヘミヤの8章の10節を読んでみましょう。8章のエレミヤの8章の10節。Diz assim: a alegria do Senhor é nossa força. 私たちの力はその主から来る喜びだと書いています。Neemias 8:10. はい、8章の10節に書いていることですね。私たちの力は主からの喜び、主から来る喜びだと書いています。Significa que a força e o ânimo para enfrentar os desafios vem de Deus e não das circunstâncias externas. 神から来る力によって私たちがこの勝利を得ることができる。そのいろいろな環境の中でなく、神から来る力で勝利を得ることができるのです。Amados, encontrar alegria na presença e na vontade divina renova a esperança, a confiança e a coragem em tempos difíceis. 神から来る喜びによって私たちがこのいろいろな難しい問題に当たるときに私たちがそれを耐えることができるのです。Nosso bom pastor é maior do que qualquer problema, que aos nossos olhos são insolúveis. 私たちの良い牧者なる方によって私たちの解決のできないような状態に勝る力を持っている方です。Lá em João, capítulo 10, do versículo 27 ao 29, ヨハネの、10章の、27節から出てきます。As minhas ovelhas ouvem a minha voz e eu as conheço, elas me seguem. Eu lhes dou a vida eterna e jamais perecerão, e ninguém as arrebatará da minha mão. Meu Pai lhes deu para mim, é maior do que todos, ninguém pode arrebatá-las da mão de meu Pai. 私の羊は私の声を聞き従う。私は彼らを知っており、彼らは私についてくる。私は彼らに永遠の命を与える。だから彼らはいつまでも滅びることがなく、また彼らを私の手から奪い去るものはない。私の父が私にくださったものは全て勝るものである。そして誰も父の御手からそれを奪い取ることはできないと書かれています。Tem um hino que nós cantamos que diz: que segurança, eu sou de Jesus. 私たちは主のものであるから確かな、この、力が与えられていますということです。A minha oração é que Deus, através da sua palavra, traga o vigor que você precisa e que eu preciso. 私の祈りはこの御言葉によって私たちが強められる。あなた方、また私もそういう状態になるべき。Trazendo à minha vida a capacidade de discernir tudo pela palavra de Deus. 私たちが全てのことにおいて御言葉によって悟る
知恵が与えられることを願います。 Lá em Hebreus capítulo 4, versículo 12, diz que a palavra de Deus é viva e eficaz, é mais cortante do que qualquer espada de 2 gumes, e penetra até a divisão de alma e espírito e de juntas e medulas, e é apta para discernir os pensamentos e intenções do coração. このエブロの4章の12節に、というのは神の言葉は生きていて力があり、もろ刃の剣のよりも鋭くて、精神と霊魂と関節と骨髄とを切り離すまで、差し通して心の思いと志と見分けることができる。 A palavra de Deus ela é viva, por isso que ela produz vida e vida abundante em Cristo Jesus. 神の言葉は生きておられる。ですから私たちに満ち溢れる、その力を与えてくださる。それはキリストによって与えられていることです。 Amados, a palavra de Deus é poderosa para transformar a nossa história e os nossos relacionamentos. 私たち、この神の御言葉は私たちのこの歴史を変えることができる。また私たちのその人間関係に対しても神様は私たちに、その良い導きを与えてくださるのです。 Isaías 55, de 10 e 11 diz: Como a chuva e a neve desce dos céus e não retorna para eles sem regarem a terra e fazerem-la brotar e florescer, a fim de que elas produzam sementes para o semeador e pão para que eles se alimentem. Assim também acontece com a palavra que sai da boca de Deus. Ela não voltará para ele vazia, mas realizará todas as obras que deseja e atingirá o propósito pela qual a enviou. このイザヤの55章の10節と11節を読んでいますけど、天から雨が降り、雪が落ちてまた帰らず、地を潤して物を生えさせ、芽を出させて、種まく者に種を与え、食べる者に糧を与える。このように我が口から出る言葉も虚しく私に帰らない。私の喜ぶところのことをなし、私が命じ送ったことを果たす。 Então, amados irmãos, a palavra de Deus não volta vazia. Ela vai produzir frutos para a honra e para a glória de Deus. ですから神の御言葉、確かに実を出すでしょうけど、神の御言葉は確かにこの、命じ送ったことを話すということを書いております。 Culto em que a palavra de Deus é pregada pode mudar toda a minha semana e existência. この、礼拝に御言葉が伝えられることによって、その御言葉が私たちのその週だけでなく、私たちの生涯を御言葉によって変える力があるでしょう。 Se você está desanimado, as coisas vão começar a mudar pelo encontro da palavra de Deus em sua vida, no seu lar e na sua família. あなたが気落ちしているならば、御言葉によってあなたが生き生きとした生活、またその家庭においてもそのおるとこに満ち溢れる状態に変えられていくでしょう。 Porque a palavra de Deus é a única força, o único poder que pode começar a mudar as coisas dentro de nós e ajudarmos a vencer o desânimo. ただ御言葉によって私たちがこの気落ちしている状態から逃れる道が与えられて、私たちを変えてくださる力があるのです。 Porque o desânimo é um cansaço de alma. Somente a palavra de Deus tem o poder de nos revigorarmos.
私たちの魂が衰えている時には、魂が疲れて、ただ御言葉のみが私たちが力を与え、生き生きとしたその生涯を与えてくださる力があるんです。Amados, creia nas promessas de Deus e em sua palavra. 神の御言葉、神の約束を信じましょう。神の御言葉を信じていきましょう。Como ele diz no nosso texto, digam aos desanimados, não tenham medo, anime-se, pois o nosso Deus está aqui e ele vem para nos salvar. 御言葉にありますように、心をおののく者に強くあれ、恐れてはならない。見よ、あなたの神は報復を持って臨み、神の報いを持って来られる。神は来てあなた方を救われると。Amém. アーメン。じゃあ、一言祈りましょうね。神様、感謝いたします。この御言葉を感謝いたします。神様、私たちは気落ちすることがあるでしょう。でも、私たちはもう一度、神の御言葉に戻って、神の御言葉をいただき、私たちが強められ、生き生きとした満ち溢れる状態になること、聖霊の力によって私たちがこういう勝利の歩みをすることができますように、神様どうぞこの御言葉が私たちの心に宿って私たちの生涯を変えていくことができますように、一人一人に働いてくださることを切にお願いいたします。だから神様、クライスト先生のこの働きを感謝いたします。またこの家族が祝され、昨日も婚約した娘も本当に素晴らしいこのひとときを恵みを与えられたことを感謝します。セオの姉妹も本当に感謝します。今からもなおもあなたが大いに祝してくださることをお願いいたします。御言葉を感謝し、イエス様の皆によってお祈りいたします。アーメン。もう一つ賛美としましょう。298番を賛美としましょうね。298番を主に任せよ賛美しましょう。Entrega ao Senhorですね。Maravilhoso, é assim. 主に任せよ中身よ、主は喜び助けまさん、忍びて春を待て、雪は溶けて花は咲かん、嵐にも闇にもただ任せよ長身を、主に任せよ長身を、主は喜び助けまさん、悩みは強くとも恵みには数を得じ、まことなる主の手にただ任せよ長身を。アーメン。じゃあ起立いたしまして、主へ
63番を、新聖歌の63番を賛美し、祝祷をお受けいたしましょう。父に子御霊のお御神に時はに絶えせず見栄えあれ見栄えあれアーメン。主イエスキリストの恵みと神の愛と聖霊の交わりとがあなた方一同と共にあるように。アーメン。アーメン。